Ja, wir machen weiter mit der Predigt jetzt. E agora continuamos com a pregação. Und ich möchte heute sprechen von der Offenbarung, von der Revelation. Eu quero falar hoje sobre revelação. Ich weiß noch, als wir mal einen Geburtstag von unserer Gemeinde oder was, nein, meinen Geburtstag mal gefeiert haben, das war 2007 oder sowas gewesen. Em 2007, quando o pastor festejou o aniversário dele, Das war noch damals am Öderweg gewesen, in der FEG. isso foi no Öderweg, na Igreja Livre de Frankfurt. Und dann haben Pastoren mir Worte gewünscht. E aí os pastores, eles deram algumas mensagens para o Es pastor. waren noch zwei oder drei Pastoren da gewesen. Tinham 2 ou 3 pastores lá. Und ein brasilianischer Pastor, der hat gesagt, das hat mich wirklich gepackt, was er gesagt hat. E pastor brasileiro, ele disse algo que realmente assim impactou a vida do pastor. Emelindo, predige nicht in Nachmachen, predige durch Offenbarung. Ele disse: Emelindo, não fica fazendo pregação de Por quê? copiar dos outros, mas faça pregações de revelações. Und tatsächlich, ich habe 25 Jahre lang oder 30 Jahre lang alle meine Predigten Wort für Wort aufgeschrieben. E realmente o pastor, nos últimos 25 a 30 anos, todas as pregações dele, ele escrevia palavra por palavra. Und natürlich hat Gott sich offenbart, auch wenn man da geschrieben hat. Ne? Logicamente, o pastor, Deus também se revelava ali quando era escrito. Und man hat auch von anderen was übernommen. Ne? E aí você pegava sempre algo de outras pessoas. Aber er hat gesagt, predige aus Offenbarung. Mas ele disse: ore por revelação. Prega. Prega por revelação. Und ja, heute gerade hat noch jemand gefragt, ich möchte doch die Liebe Jesu spüren. E hoje mesmo uma pessoa disse que ela queria sentir o amor de Jesus. Und andere wollen auch Sachen sehen. Ne? Outras pessoas querem ver. Wir haben die Tage einen Kinderfilm angeschaut Esses dias eles olharam um filme de criança über den St. Martin. sobre São Martim. Ja, und dieser Martin, der wollte mal Jesus sehen. E Martin queria ver Jesus. Und dann auf einmal einen Abend sagt Jesus zu ihm, morgen komme ich dich besuchen. E aí, uma vez de manhã, Jesus falou: amanhã eu vou te visitar, Martin. Und er ist dann früh aufgestanden, hat auf Jesus gewartet. E ele levantou cedo e ficou esperando por Jesus. Und er durfte 3 Menschen helfen an diesem Tag. E aí ele pôde ajudar 3 pessoas. Eine Frau mit einem Kind, die da gefroren hat, er konnte eine warme Suppe machen. Uma mulher que estava passando frio com uma criança, ele pôde fazer uma sopa quente para ela. Und ihr eine Decke mitgeben. Ele pôde dar uma coberta para ela. Der Mann, der Schnee geschaufelt hat, den konnte einen warmen Kaffee machen. O homem que estava tirando neve, ele pôde fazer um café para ele. Und gegen Abend kam noch ein anderer Gast, den er helfen konnte. E à noite chegou mais uma pessoa que ele poderia ajudar. Aber er war ganz traurig, Mas ele estava super triste weil Jesus nicht gekommen war. porque Jesus não tinha vindo. Und als er dann zu Bett ging, dann hat er sich mit Jesus, wollte er dann abrechnen mit Jesus. E a hora que ele voltou para a cama, ele queria então falar com Jesus. Jesus, du hast doch versprochen, du wirst mich heute besuchen, aber du kamst doch nicht. Den ganzen Tag habe ich auf dich gewartet. E ele falou: Jesus, tu prometesses que viria comigo, eu fiquei esperando e não viesses. Und Jesus sagt, ich war 3-mal da gewesen. E bei Jesus dir. fala: oh, eu estive 3 vezes lá com você. Denn was ihr an meinen Geringsten getan habt, das habt ihr mir getan. Aquilo que vocês fazem aos meus pequeninos, aquilo vocês fazem a mim. Vielleicht begegnen wir Jesus oftmals und wir merken gar nicht, dass es Jesus ist. Ne? Às vezes a gente encontra Jesus muitas vezes, mas nem percebe que é Jesus. Und ich verfolge meine Bibelleser immer nach der Losung. O pastor Melindo, ele sempre Senha diária. ele usa a senha diária dele. Da gibt es eine fortlaufende Bibellese und dann gibt es auch einen anderen Text, der für die Woche passt, für den Wochenspruch. Tem texto contínuo e também tem um que é o texto semanal, mensagem semanal. Und bei dem Wochenspruch auf einmal, da stoße ich auf 2. Korinther 4. E para o versículo da semana, eu li 2 Coríntios, versículo 4. Kapitel 4. Capítulo 4. Und das wollen wir jetzt aufschlagen, E agora nós queremos ler, aber wir fangen schon an bei Kapitel 3, Vers 17. mas nós começamos com o capítulo 3, versículo 17. Da schreibt der Apostel Paulus, ich lese das nach der Luther-Übersetzung, E aqui o apóstolo Paulo escreve, o pastor Melino vai ler na tradução de Luther. der Herr ist der Geist, wo aber der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Ora, o Senhor é Espírito, e onde está o Espírito do Senhor, há liberdade. Nun aber schauen wir alle mit aufgedecktem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn,
wie in einem Spiegel. Und wir werden verklärt in sein Bild, von einer Herrlichkeit zur anderen, von dem Herrn, der der Geist ist. Mas todos nós, com o rosto descoberto, refletido com o espelho, a glória do... Mas todos nós, com o rosto descoberto, refletido como o espelho, a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, na mesma imagem, como pelo Espírito do Senhor. Und Kapitel 4, darum, weil wir dieses Amt haben, nach der Barmherzigkeit, die uns widerfahren ist, werden wir nicht müde. Capítulo 4, pelo que, tendo esse ministério segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Sondern wir meiden schändliche Heimlichkeit und gehen nicht mit List um, fälschen auch nicht das Wort Gottes, sondern durch Offenbarung der Wahrheit empfehlen wir uns dem Gewissen aller Menschen vor Gott. Antes, rejeitamos as coisas que por vergonha se ocultam, não andando com as astúcias nem falsificando a palavra de Deus. E assim nos recomendamos a consequência de todo homem, na presença de Deus pela manifestação da verdade. Ist nun aber unser Evangelium verdeckt, so ist denen verdeckt, die verloren werden. Mas, se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto. Den Ungläubigen, denen der Gott dieser Welt den Sinn verblendet hat, dass sie nicht sehen das helle Licht des Evangeliums von der Herrlichkeit Christi, welcher ist das Ebenbild Gottes. Nos quais o Deus desse século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que não lhes resplandeça na luz do evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Denn wir predigen nicht uns selbst, sondern Jesus Christus, dass er der Herr ist, wir aber eure Knechte Jesu willen. Porque nós não pregamos a nós mesmos, mas a Cristo Jesus, o Senhor, e nós mesmos somos vossos servos, por amor de Jesus. Denn Gott, der da sprach, Licht soll aus Finsternis hervorleuchten, der hat auch einen hellen Schein in unser Herzen gegeben, dass durch uns entzünde die Erleuchtung zur Erkenntnis der Herrlichkeit Gottes in dem Angesicht Jesu Christi. Porque Deus, que disse que das trevas resplandecesse a luz, é quem resplandeceu nossos corações, para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Und dann Vers 7 noch, wir haben aber diesen Schatz in irdenen Gefäßen, damit die überschwängliche Kraft von Gott sei und nicht von uns. Temos, porém, esse tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não para nós. Heute Morgen bei einer zusätzlichen Andacht habe ich über Angst gelesen und über Zweifel. Hoje, quando o pastor estava lendo a senha diária, ele leu sobre medo e desespero. Dúvida. Und hier heißt es, der Gott dieser Welt hat den Menschen den Sinn verblendet, dass sie das Licht nicht sehen. E aqui diz que o Deus desse mundo cegou as pessoas para que eles não possam ver a luz. Und ich hatte, was Gesa schon angedeutet hat, diese Woche zwei Nächte und 2 Tage fast nur Angst. E o pastor Melindo, ele teve essa semana, como a irmã Guesa já tinha dito, 2 noites muito medo e muita preocupação. Ich bin reingefahren auf eine Falle von einem Abzocker. Ah, ele caiu numa cilada de mau caráter, caiu num golpe, meu pastor. Num golpe. Quase caiu num golpe. Ja. Quase caiu num golpe, quase, Und igreja. die ganze Sache hat sich fast 2 Tage und 2 Nächte hindurchgezogen. E aí, isso tudo foram 2 noites, né, de preocupação. Und bis ich dann Hilfe bekam von den Engeln Gottes, Até que o pastor Melindo recebeu a ajuda de um anjo do Senhor, Menschen, die sich da auskennen in solche Situationen. uma pessoa que entende Mehrere dessa, muitas pessoas que entendiam de situações assim. Die konnten mir den Weg wieder zeigen. Aí puderam ajudar o pastor Melindo a encontrar uma lua, a saída. Und ich konnte aus dieser Falle raus, E aí ele conseguiu sair desse golpe, ohne dass mir was geschadet hätte. sem que tivesse acontecido alguma coisa. Aber ich war noch nicht froh. Mas o pastor Melindo ainda não estava satisfeito. Es war noch dunkel gewesen. Ainda estava escuro. Und dann habe ich gedacht an das Wort von einer dieser Personen in Brasilien, Porto Alegre. Aí ele pensou numa palavra, né, que ele, do Brasil, de Porto Alegre. Die Person gesagt hat, lösch oder Handy, die Nummer des Handys blockieren. Ja, blockieren. Aí,
Ele disse para bloquear o celular. Und in dem Moment, wo ich das getan habe, No momento que o pastor fez isso, wurde alles hell. aí veio aquela claridade. Ich habe meine Frau, glaube ich, hat mich gar nicht mehr gekannt, wie ich auf einmal, wie das Lied war, ne? Singen Halleluja, immer lauter, immer lauter, immer lauter. Como foi cantado aqui, né? Cante alto, aleluia, aleluia. Assim aconteceu com o pastor Melindo. Ich war wirklich außer mich gewesen. O pastor ficou assim fora de si. Nós estamos tudo curiosos. Ja, und das hat auch mit unserem Text zu tun. Isso tem a ver com o nosso texto. Jetzt weiß ich nicht, ist hier vorne so viel Salbung oder ist hier so viel Heizung? Aber es ist sehr heiß. O pastor não sabe se é muito aquecimento aqui ou é unção. É unção, igreja. Es ist sehr warm. É unção. Okay, aber das ist dieses Übernatürliche. Isso é algo sobrenatural. Bei 1. Korinther 3, da erzählt Paulus, wie der Mose, wenn er zu dem Volk kam, musste sich eine Decke über den Kopf tun. E no, em 1 Coríntios, Paulo fala que quando ele ia, na 2 Coríntios 3, ele fala que quando ele ia para o público, ele tinha que cobrir a cabeça. Moisés, ne? Moisés cobria a cabeça. Weil er brachte die Stimme Gottes, das Gesetz Gottes den Menschen. Porque ele trazia a palavra, a lei do Senhor para o homem. Aber weil er vorher mit Gott war, dann war dieser Glanz auf ihn noch gewesen. Mas porque antes ele estava falando com Deus, então ele trazia aquela glória, aquele brilho de Deus. Und dann musste er sich eine Decke über den Kopf tun, E aí ele colocava, cobria a cabeça. weil die Leute konnten ihn nicht anschauen. Porque as pessoas não conseguiam olhar para ele. Und, aber jetzt leben wir aber nicht mehr unter dem Gesetz, Mas agora nós não vivemos sobre a lei, aber sobre a wir lei, leben in der Gnade mas nós vivemos de graça. und durch Jesus Christus leben wir jetzt. Através de Jesus Cristo vivemos na graça. Und deswegen sagt der Apostel Paulus in 3, Vers 17, Por isso nós fala o apóstolo Paulo em 3:17. der Herr ist Geist, wo aber der Geist des Herrn, da ist Freiheit. Ora, o Senhor é Espírito e onde está o Espírito do Senhor há liberdade. Wenn wir das Wirken des Heiligen Geistes erfahren, Quando nós realmente sentimos a presença do Espírito Santo, dann sind wir frei von Angst. então nós somos livres de medo. Und Angst, das Wort kommt von Enge. E medo vem de aperto. Und wenn Leute Angst haben, dann ist der Brustkasten auch eng. Então quando você está com medo, então o peito aperta. Und du siehst auch das Licht nicht mehr. E aí você não consegue ver a luz. Und wie es heißt auch in Kapitel, dass der Satan, den Vers 3, Kapitel 4, Vers 3, und nun aber ist unser Evangelium, Moment, Vers 4, der Geist dieser Welt hat den Ungläubigen den Sinn verblendet. Mas aqui como está falando no capítulo 4, do versículo 4, o Deus desse século, ele cegou os incrédulos. Die können es nicht sehen, Eles não podem ver, weil wir nicht in Christus sind. quando não somos em Cristo. Und haben wir keine Erleuchtung. Aí nós não temos nenhuma luz, Weil Jesus ist das Licht der Welt. porque Jesus é a luz do mundo. Und deswegen brauchen wir diese intime Beziehung zu Jesus. Por isso precisamos dessa intimidade com Jesus. Und der Paulus sagt dann in 3, Vers 18, nun aber schauen wir alle mit aufgedecktem Angesicht die Herrlichkeit des Herrn wie in einem Spiegel. Und wir werden verklärt in sein Bild, von einer Herrlichkeit zur anderen, von dem Herrn, der Geist ist. E Paulo fala aqui em 3:18, mas todos nós com o rosto descoberto, refletindo como espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória, na mesma imagem, como que pelo Espírito do Senhor. Deswegen hat man damals die Menschen, die Jesus nachgefolgt sind, Christen genannt. Por isso que antigamente, naquela época, as pessoas que seguiram a Jesus foram chamados de cristão. Das war in Antiochien das erste Mal gewesen. E a primeira vez foi em Antioquia. Weil die haben gesagt, die sehen so aus wie Christus. Porque eles disseram, eles parecem com Jesus Cristo. Nicht, dass sie jetzt alle so wie man den Jesus heute malt, ne, ausgesehen haben. Não que eles parecem como Jesus que as pessoas hoje pintam nos quadros, né? Aber der Charakter von diesen Menschen war wie der Charakter von Jesus. Mas era o caráter dessas pessoas, era como o caráter de Jesus. Und das kann man nur mit aufgedecktem Angesicht sehen. E isso vocês só podiam fazer com o cabelo descoberto. Menschen, die jetzt im Gesetz noch leben. As pessoas que viviam sob o jugo da lei, oder in Religiosität. Ou em religiosidade. Und machen nur
sind Menschen, die Christen sind, nur in ihren Werken wollen Christen sein, E aquelas pessoas que só querem ser cristão naquela obra, aber nicht aus der Offenbarung Jesu heraus. mas não vem para Was siehst du da a partir não da- faz a partir da revelação de Jesus. Die haben keinen Glanz Eles não têm nenhum brilho. und sie erleben auch keinen Glanz E eles também não vivem nenhum brilho. und werden nicht verwandelt in den Charakter Jesu. E aí não mudam para o caráter de Jesus. Aber was mir noch angesprochen hat, war Kapitel 4, Vers 1, E o que também uma coisa que me falou muito foi o capítulo 4, versículo 1. dass der Paulus sich involviert hat in das Evangelium verkündigen. Aquilo que Paulo, como ele falou quando do Evangelho. Warum hat der Paulus sich mit dem Evangelium involviert Por que ele ficou envolvido com o Evangelho? und muss dafür so viel leiden? E ele teve que sofrer tanto. Wir lesen das ab dem da lesen wir in Vers 8 sogar. Nós lemos aqui no versículo 8. Wir sind von allen Seiten bedrängt, aber wir ängstigen uns nicht und ist bange, aber wir verzagen nicht. Em tudo somos atribulados, mas não angustiados, perplexos, mas não desanimados. Wir leiden Verfolgung, aber wir werden nicht verlassen. Wir werden unterdrückt, aber wir kommen nicht um. Perseguido, mas não desamparado, abatido, mas não destruído. Vers 10, wir tragen alle Zeit das Sterben Jesu an unserem Leibe, damit auch das Leben Jesu an unserem Leibe offenbart werde. Trazendo sempre por toda parte a mortificação do Senhor Jesus no nosso corpo, para que a vida de Jesus se manifeste também em nossos corpos. Ein hoher Preis war das Evangelium zu verkündigen. Foi preço muito alto pago para proclamar o Evangelho. Und Paulus sagt, darum, weil wir dieses Amt haben, nach der Barmherzigkeit, die uns widerfahren ist, werden wir nicht müde. O 10 ou 1? Agora 4:1. O 4:1. Aí por ele fala, pelo que, tendo esse ministério segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Der Grund, warum Paulus so für Jesus da war, O motivo porque Paulo tinha tanto de Jesus, weil Jesus ihm so barmherzig gewesen ist. porque Jesus era misericordioso com ele. Selber hat die Gemeinde Jesu verfolgt Ele mesmo, ele perseguiu a igreja de Jesus. und hat Menschen ins Gefängnis gesteckt. Ele colocava as pessoas na prisão. Und Jesus war so barmherzig, hat ihnen alles vergeben. E Jesus foi tão misericordioso que ele perdoou tudo. Und das hat den Paulus so weit gebracht, wir können das nicht mehr lassen, von dem zu reden. Ne? E Paulo levou ele tão profundo no Evangelho que ele não deixava mais acontecer. Und indem dann so Jesus verherrlicht hat, No qual ele adorava o Senhor, glorificava a Deus, bekam Offenbarungen. ele recebia revelações. Paulus war nicht unter den 12 gewesen mit Jesus. Paulo não estava com os 12 discípulos com Jesus. Hat wohl Theologie studiert, aber nur das Alte Testament. Ele estudou teologia, sim, mas o Antigo Testamento. Und alles, was dann bekommen hat, was geschrieben hat, Tudo que ele escreveu, que ele recebeu, das hat dann durch Offenbarung bekommen. ele recebeu através de revelação. So hat Paulus 80% von der Lehre, von der Doktrin im Neuen Testament geschrieben. E assim ele escreveu 80% da doutrina do Novo Testamento, ele escreveu. Und heute Morgen sprach Gesa und ich sprachen noch darüber, diese wunderbaren Briefe von Paulus. E hoje de manhã, a irmã Gesa e o pastor Melino ainda falou dessa carta maravilhosa de Paulo. Und sie war so begeistert vom Kolosserbrief. Ela estava tão positiva, gostou tanto, Entusiasmada. entusiasmada com a carta de Colossenses. Und ich sage, ja, Epheser und Kolosser, das sind die beiden Briefe, die ich liebe. E eles falavam, Efésios e Colossenses são as cartas que eles mais adoram. Karin Hagen hat gesagt, du solltest 3-4 Mal die Briefe von Paulus lesen und dann wieder ein Buch im Alten Testament. Kenneth Reagan diz que você tem que ler as cartas de Paulo 2 vezes e depois o Novo Testamento. Velho Testament. Velho Testamento. Und diese Offenbarung, die brauchen wir. E essa revelação nós precisamos. Und Paulus hat ja auch gesagt, Paulus sagt ja, dass keine Tricks gebraucht hat in Vers 2. E no versículo 2 ele fala, antes rejeitamos as coisas que por vergonha se ocultavam e não andado com as astúcias falsificando a palavra de Deus. Ja, in der Hoffnung für alle heißt es, wir halten uns fern von allen Heimlichkeiten, für die wir uns schämen müssten. Wir täuschen niemanden und verdrehen auch nicht Gottes Botschaft. Ne, die hat das schon gelesen. Und jetzt sehe ich weiter.
Im Gegenteil, wir sind Gott verantwortlich und verkündigen frei und unverfälscht seine Wahrheit. Das ist unsere Selbstempfehlung. Jeder, der auf sein Gewissen hört, wird mir recht geben. E assim nos recomendamos a consciência de todo homem, na presença de Deus, pela manifestação da verdade. Paulus ist nicht abgewichen von dem Wort Gottes. Paulo, ele não saiu da palavra de Deus. Blieb treu, was die Botschaft von Jesus war, die bekommen hat. Ele ficou firme naquela mensagem que ele recebia de Jesus. Hat nicht auf die Menschen gehört, was Ele die não- gerne hören wollten. Ele não ouvia as pessoas, não ficava prestando atenção no que o homem queria ouvir. Sagt sogar in Timotheus, in Thessaloniker sagt, dass wird Zeit kommen, wo die Menschen das hören wollen, wonach ihnen die Ohren jucken. E ele disse também em Tessalonicenses, ele fala que ia chegar um tempo que as pessoas só queriam ouvir aquilo que massageia o seu ego, o seu ouvido. Und diese Zeit leben wir heute. E é esse o tempo que vivemos hoje. Und Paulus sagt an einer anderen Stelle, ich kenne nichts weiter als das Kreuz Christi. E ele fala, Paulo, no outro passagem, eu não conheço nada mais do que a cruz de Jesus. Und Jesus, den Gekreuzigten. E o Jesus que foi crucificado. Und damit hat gesagt, das ist der Grund für unser Evangelium. E isso, ele disse, é o motivo para o alicerce do nosso evangelho. Dass wir Jesus, den Gekreuzigten, annehmen Que nós aceitamos o Jesus crucificado und sehen am Kreuz, dass da alle unsere Schuld vergeben ist. e olhamos na cruz aonde foi todos os nossos pecados perdoados. Und wir auch, können wir noch sagen, wie es in Jesaja heißt, E podemos dizer, como está Isaías, dass Jesus auch alle Flüche und alle Krankheiten auf sich genommen e hat. que ele também levou todas as maldições e enfermidades sobre si. Aber dieser Jesus ist auferstanden Mas esse Jesus, ele foi ressuscitado. und lebt E ele vive, é vivo. und sitzt zur Rechten Gottes. E ele está sentado à direita de Deus Pai. Und ist das Haupt der Gemeinde. E ele é a cabeça da igreja. Und wir sind seine Glieder. E nós somos o corpo. Und den sollen wir ehren E ele nós devemos adorar, honrar. und den sollen wir gehorchen E esse nós temos que obedecer. und von der Wahrheit keine Abstriche machen. E não sair, não se apartar da verdade. Mein Schwiegervater, Missionar Pfeiffer in Brasilien, der hat immer gesagt, Gott lässt 5 nicht gerade sein. O sogro do pastor Menino, o senhor Pfeiffer, falava que Deus não deixa pessoa torta ficar torto. No, o número 5 Não deixa o número 5 ficar torto. como que é? Ah, fica reto? Não, é diferente. Números pares e ímpares. Não deixa, Ah! não deixa o número 5 ser par. Não deixa o número 5 ser par. Ah, é. Ja, então existe só um evangelho. E existe só um evangelho. Gibt nur ein Evangelium. Só tem um evangelho. Jesus, der gekreuzigte und auferstandene Herr. É o Jesus que ressuscitou e foi crucificado, o Mit Senhor. allen Konsequenzen. Com todas as consequências. Und ich habe jetzt eine Prophetie gehört für diese Zeit, E o pastor ouviu uma profecia para esse tempo, esses tempos, dass eine Zeit kommen wird, wo der Zulauf zu den Gemeinden sehr stark sein wird. que vai chegar um tempo que as pessoas vão procurar muito a igreja. Und es wird sehr viel Lobpreis und Anbetung sein. E vai ter muita adoração, vai ter muito louvor, Die Menschen werden Wunder erleben, as pessoas vão viver milagres, aber sie werden keinen festen Grund haben. mas eles não vão ter um alicerce. Sie wollen einen Gott, der nur gibt, Eles querem um Deus que só dá, aber sie wollen ihn nicht haben, mas eles não querem esse Deus. den sie als erstes haben müssten. Aí, que é o primeiro que eles deveriam querer Und ter. von dann her alles andere geschehen kann. E através dali tudo acontece. Paulus sagt, wir tricksen nicht rum mit unserer Botschaft. Ne? Paulo fala aqui, nós não ficamos aí ocultando nossa mensagem, né, fazendo isso ficar bonito. Fälschen nicht das Wort Gottes, Não falsificamos a palavra do Senhor, sondern durch Offenbarung der Wahrheit empfehlen wir uns dem Gewissen aller Menschen vor Gott. mas a gente rejeita e através rejeitamos isso e através da revelação de Deus nós passamos essa palavra. Wann können wir die Kräfte Gottes erleben? Quando que podemos experimentar o poder do Senhor? Wenn wir in seiner Offenbarung wandeln. Quando nós andamos na sua revelação. Wenn wir
Zum Beispiel, wenn ich von mir sagen soll, ich weiß manchmal nicht, was ich beten soll. Por exemplo, quando é comigo, com o pastor Melindo, quando é com ele nem sabe o que ele vai orar. Aber dann fangen wir an, erstmal als Gehorsam zu beten. Mas aí ele começa então a obedientemente orar. Das ist nicht immer so. Não é sempre assim. Manchmal fange ich mit Anbetung an, weil ich den Herrn anbeten möchte und ihn ehren möchte. Às vezes o pastor Melindo começa com adoração porque ele gosta de adorá-lo. Aber wenn ich dann im Gebet bin, Mas aí quando ele está em oração, da gehen mir Licht auf über Situationen. aí vem luzes sobre situações. Und ich weiß dann, was ich beten soll. E aí ele começa a perceber, ou entende o que ele deve orar. Und das hat auch Paulus in Römer 8 gesagt. E assim também Paulo diz em Romanos 8, Englisch. é, dass, ja, dass wir oft nicht wissen, was wir beten sollen. que muitas vezes não sabemos para que oramos. Aber der Heilige Geist vertritt uns dann. Mas o Espírito Santo, ele nos representa Und mit unaussprechlichen Seufzen. com gemidos inexprimíveis. Weil er alles kennt. Porque ele conhece tudo. Und das erleben wir, wenn wir so in der Offenbarung leben, Wort Gottes lesen oder beten. E é isso nós vivenciamos quando nós lemos em revelação. Wir brauchen das heute. Nós precisamos disso hoje. Dass wir nicht alte Sachen nachsprechen, was andere auch schon gesagt haben. Não é ficar falando palavras, repetindo o que alguém já falou, So eine Art von Religion uma coisa de religiosidade, oder Mantra, ne, wie es auch in den heidnischen Religionen gibt. e como os pessoal índios dizem, um mantra, Aber immer wieder aus Offenbarung heraus. mas sempre de revelação. Ich sagte heute, dass ich den Epheserbrief liebe. Eu digo para vocês que eu amo a carta de Efésios. Und jeden Morgen oder bete ich Epheser 1 oder Epheser 3. Todas as manhãs o pastor Melindo ora ou Efésios 1 ou Efésios 3. Und ich will mehr verstehen, was da alles, was für ein Reichtum da drin steht E in ele- den Gebeten von Paulus. E ele quer entender mais sobre essa riqueza das orações de Paulo. Die macht das schon ein paar Jahre. Ele já faz isso há muitos anos. Aber immer wieder erkenne ich Neues, wird mir Neues gezeigt. Mas sempre o pastor reconhece novas coisas, novidades ali. Deswegen wollen wir immer im Wort gehen. Por isso temos que sempre andar e buscar a palavra. Und nicht, es ist gut, dass wir viele Predigen hören. Es gibt sehr gute Predigen zu hören, ich mache das auch. É muito bom que a gente ouve pregações, tem várias pregações muito boas, Aber das ersetzt nicht das persönliche Bibelstudium. mas isso não pode substituir o culto pessoal bíblico. Und das kommt dann dahin, wie Paulus dann sagt in Vers 6. E aí acontece o que Paulo fala no versículo 6. Denn Gott, der da sprach, Licht soll aus der Finsternis hervorleuchten, der hat einen hellen Schein in unser Herzen gegeben, dass durch uns entstünde die Erleuchtung zur Erkenntnis der Herrlichkeit Gottes im Angesicht Jesu Christi. Em 4:6 lemos: porque Deus que disse das trevas resplandece a luz, é quem resplandeceu em nossos corações, para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Denn er schenkt das Licht. Porque Ele que nos dá a luz. So wie ich das die Tage erlebt habe, wo ich eine Sache gemacht habe, einfach das Telefon da gelöscht, ne, diese Nummer, also nicht gelöscht, aber gesperrt. Assim como o pastor Melindo, ele pegou esse telefone e bloqueou, Einmal war es Licht da. e de repente tinha luz. Vorher war ich im Dunkeln, in der Angst. Antes ele estava com medo, naquela escuridão. Es war so ganz übernatürlich gewesen. Aquilo foi sobrenatural. Vielleicht solltest du auch irgendetwas tun, was Gott dir schon lange zeigt, E talvez eu tinha que fazer alguma coisa que Deus já está há muito tempo mostrando, dass mal wieder Licht reinkommt in dein Leben. para que entre luz na tua vida. Eine Teenager, die hat sich mal, oder besser gesagt, der Trainer von einem bestimmten Sport hat sich an eine Teenager herangewagt, eine Teenager genährt. Treinador de uma jovem, ele se aproximou dela Und sie hat ihn ja, sehr nett gefunden, e ela achou ele muito simpático, aber hat das verheimlicht. mas ela escondeu isso. Und einen Tag hat sie es nicht mehr ausgehalten E um dia ela não aguentou mais, und hat es dann ihren Eltern bekannt. aí ela disse para os pais dela. Und die hat gesagt, diese Zeit war so schrecklich gewesen, E ela disse: esse tempo era tão horrível, es war nichts passiert gewesen. não aconteceu nada. Aber nur diese Affäre, ne, Mas simplesmente esse relacionamento
hat ihr so verdunkelt, sie saß, wenn sie beten wollte, dann war wie so ein Brett zwischen sie und Gott. Ela ficava, aquilo ali ficou uma coisa pesada, escura. Quando ela ia orar, ficava entre ela e Deus, aquela nuvem escura. Und, aber in dem Moment, wo sie es bekannt hatte, E no momento que ela confessou, dann fing Gott wieder an zu reden und sich zu offenbaren. aí ela começou a Deus falar com Deus e a Deus foi revelando. Paulus, der hatte so diesen direkten Kontakt mit diesem Licht gehabt. Paulo, ele tinha esse direto contato com a luz. Nicht die Finsternis hatte hier nach Vers 6 das letzte Wort, Não era a escuridão que tinha a última palavra aqui, aber das Licht. mas a luz. Mitten in der Finsternis leuchtet Licht auf. No meio da escuridão nasce luz. Wenn Jesus Raum bekommt in deine Finsternis, Quando Deus ele consegue entrar no espaço, na tua escuridão, dann auf einmal wird in dieser Dunkelheit Licht. e de repente nessa escuridão vem a luz. So wie der Daniel in die Löwengrube. Assim como Daniel na cova dos leões. Es war alles da gewesen, dass müsste getötet werden. Estava tudo ali perfeito, como se fosse para ele morrer, Aber der Engel des Herrn hat den Rachen zugehalten. mas o anjo do Senhor fechou a boca do leão. Und dass sogar der König nachher daran geglaubt hat, dass Gott ihn bewahrt hat. Que até o rei creu que foi Deus que protegeu Daniel. Was ist da passiert? E o que aconteceu? Licht, Gott hat Licht leuchten lassen in diese O Finsternis. que aconteceu? Deus deixou luz entrar nessa escuridão. Aber es heißt hier, der hat einen hellen Schein in unser Herzen gegeben, dass durch uns entstünde die Erleuchtung zur Erkenntnis der Herrlichkeit Gottes im Angesicht Jesu. Porque aqui diz, porque Deus que disse, das trevas resplandece a luz, é quem resplandeceu em nossos corações para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Ich lese nochmal nach der Hoffnung für alle. O pastor vai ler mais uma vez, outra versão bíblica. Denn so wie Gott einmal befahl, Licht soll aus der Dunkelheit hervorbrechen, so hat sein Licht auch unser Herzen erhellt. Jetzt erkennen wir klar, dass uns Jesus Christus Gottes Herrlichkeit entgegenstrahlt. Dass in Jesus Christus Gottes Herrlichkeit uns entgegenstrahlt. É o mesmo, não foi? Capítulo 6. De novo mesmo? Você já leu antes? Já li. Was ich hier heraushören möchte, E o que eu quero dizer aqui, dass Gott nur erkannt werden kann in Jesus Christus. que Deus só pode ser reconhecido em Jesus Cristo. Und wie bei St. Martin konnte Jesus nur erkannt werden durch diese Taten, durch diese Menschen, die ihm begegnet sind. E como no caso de São Martim, ele só pôde ver Jesus no qual ele encontrou aquelas 3 pessoas para ajudar. Und dann zu der Frage zurück, was ich am Anfang gestellt habe, E a pergunta agora que eu fiz no começo, wie kann ich Jesus sehen? como que eu posso ver Jesus? Wie kann ich seine Liebe spüren? Como que eu posso sentir o seu amor? Nur in diesem Sinne, wie hier. Somente nesse sentido aqui, como estou lendo. Wenn wir in Kontakt mit dem Wort sind Quando estamos em contato com a palavra, und Jesus sagt, ich bin, die Bibel sagt, er ist das Wort. e a Bíblia fala, ele é a palavra, Und die Bibel sagt, dass er auch das Licht ist. e a Bíblia fala que Jesus é luz, Er ist das Licht der Menschen. ele é a luz da humanidade, Und dann können wir in Jesus Gott erkennen. e aí podemos reconhecer Deus em Jesus. Wir sehen hier, dass das Evangelium oder das Christenleben alles andere ist als langweilig. A gente vê aqui, né, que a vida do crente ela é tudo menos desinteressante. Weil wir immer wieder neue Offenbarungen bekommen. Porque nós temos sempre novas revelações. Deswegen raus mit dem Alten Por isso, manda tudo velho fora. und wir nehmen jeden Tag das Abendmahl, E toda manhã o pastor Melindo ele recebe a Santa Ceia, wo wir immer wieder bekennen, dass das Alte mit Christus am Kreuz gestorben ist. aonde ele sempre confessa que o velho morreu, o homem velho morreu na cruz com Jesus. Und das Blut Jesu reinigt uns von dem Alten, E que o sangue de Jesus ele nos cura do velho, purifica do homem velho. und er heiligt, das Blut Jesu heiligt uns. E o sangue de Jesus nos cura. Und das Blut Jesu, das bewahrt uns. E o sangue de Jesus nos protege. Und wir können einen neuen Tag entgegengehen E nós podemos começar um dia confiante und die Verheißungen Gottes proklamieren. e proclamar as promessas do Senhor. Und abends können wir danken. E à noite podemos agradecer.
So vieles ist anders gekommen. Como? So vieles ist aber anders gekommen. E às vezes acontece de outro jeito, Aber wenn wir dann richtig nachdenken, mas quando a gente pensa bem, wo war denn Jesus an diesem Tag gewesen? aonde estava Jesus nesse dia, Wo ist mir ein Licht aufgegangen? aonde me veio uma luz de repente, Wo habe ich ein neues Verständnis bekommen vom Wort Gottes? aonde eu tive novo esclarecimento da palavra de Deus. Je mehr wir uns mit diesem Licht involvieren, Quanto mais nós estamos envolvidos nesta luz, desto klarer wird uns alles. mais vai ficar claro tudo para nós. Und wenn Mose schon die Herrlichkeit Gottes wiedergestrahlt hat im Alten Testament, E quando Moisés ele podeu resplandecer a glória do Senhor no Antigo Testamento, wie viel mehr wir, e quanto mais a gente die wir Jesus in unser Herz tragen, aqui carregamos Jesus em nossos corações, obwohl wir äußerlich noch die alten Menschen sind, apesar que a gente ainda, parecemos um ser humano, somos humanos, was Paulus auch hier sagt, o que Paulo aqui diz in Vers 7, no versículo 7, wir haben diesen Schatz in irdischen Gefäßen, temos, damit die überschwängliche Kraft von Gott sei und nicht von uns. porém, esse tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Dass Jesus groß wird und wir, Jesus durch uns erscheinen, Que Jesus possa brilhar através de nós. sein Licht sich ausbreitet. Que a luz do Senhor de Jesus venha crescer em nós. Das wünsche ich uns allen, Isso eu desejo a todos nós, wünsche ich mir. eu desejo a mim, o pastor Melino, Wir beten noch. e nós oramos agora. Danke, Jesus, dass du als das Licht in die Welt gekommen bist. Obrigada, Senhor, porque tu trouxeste a luz para o mundo. Und gerade jetzt, wo alles so dunkel ist, E em especial agora que está tudo tão escuro, nicht nur draußen sind die Tage kürzer, não somente os dias aqui são mais curtos, aber auch die Herzen sind so verdunkelt mas também os corações estão muito escuros von dem Fürst dieser Welt, do Deus deste mundo, wo die Menschen so viel Angst haben onde as pessoas têm tanto medo, und so viel Zweifel haben. tanto dúvidas. Aber danke, dass du uns Worte gibst, Mas obrigada que tu nos dá palavra por palavra, die wieder Licht in unsere Situation que reinbringen coloca luz em nossas situações und wir wieder Hoffnung haben e que temos esperança und wir können unterscheiden zwischen Gut und Böse e podemos entender, definir entre mal e ruim und wir können wandeln in deinem Licht, e podemos andar nos seus caminhos. auch wenn wir noch diesen Schatz in irdische Gefäße tragen. Assim, mesmo que a gente ainda está aqui na terra, no nosso corpo normal, Aber wir haben dich, Herr Jesus. mas nós temos a Ti, Jesus. Danke, dass du unser Herzen hell machst Obrigada porque Tu esclarece nossos corações und durch unseren Kontakt mit anderen wird es bei ihnen auch hell werden. e através do nosso contato com outras pessoas, elas também receberão claridade. Und wie Paulus gesagt hat, Assim como Paulo diz, weil uns diese Barmherzigkeit widerfahren ist, porque nós recebemos de Ti essa misericórdia, werden wir nicht müde nós não vamos nos cansar. und wollen dich bezeugen in dieser Welt. E quero testemunhar a Ti neste mundo. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amen. Amém.